Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, António Guterres, ofisialmente loke programa konstrusaun no reabilitasaun infraestrutura edukativu ba munisípiu Dili. Serimónia abertura ba programa konstrusaun no reabilitasaun infraestrutura edukativu ba munisípiu Dili hala'o iha Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Indústria i Teknolojia 28 Novembru Becora, Dili, iha tersa-feira, loron 8 fulan Fevereiru tinan 2022. Vise-Ministru Edukasaun, Juventude i Desportu, António Guterres, iha nia entrevista hateten, primeira pedra ba projetu komunitáriu ne'ebé Estadu observa durante tinan 2021, ho benefisiáriu eskola hamutuk 16. Primeira pedra ba projetu komunitáriu, ne'e, ne'ebé prevee iha Orsamentu Jerál do Estadu 2021. Dili benefisia hamutuk eskola 16 ba projetu komunitáriu. Ne'ebé hahú ohin, 28, depois eskola terseira, komesa la dada. Tanba levantamentu dos fundus, orsamentu hamutuk 25%, ne'e, agora iha última eskola. Ita garantia dentro de fulan, fin de fulan ida-ne'e, eskola sira remata. Ne'e nivel nasionál, eskola hamutuk benefisiáriu 202 eskola, 202 eskola. Por volta de 60, 56 salas de aula. 60, 600, deskulpa, 656. Atualmente, faze agora, deve ser importante, ne'e? Ita-boot sira hatene eskola tenke moru para seguru, ne'e? Ne'ebé agora ita haree uluk mak eskola agora, só kondisaun moru agora, maibé ha'u hatene katak eskola tékniku, agora ita-boot sira hatene ne'e tenke moru duni, ne'e? Ne'ebé ita faze realmente ita haree agora prosesu de, mas moru agora daudaun hela. Mas seidauk seguru, eh? Maibé nia tama mós pakote ida. Klaru, eh? Tama pakote ida. Tama pakote. Tanba uluk iha duni obra balu la'o, mas depois saida prontu, ne'e, ita foin maka ita buka rekupera prosesu ne'e, i agora hahú konstrusaun foun pakote kedas ba moru. Orsamentu ne'ebé aloka ba projetu konstrusaun Eskola Sekundária 28 Novembru Becora, ho montante 1045. Serimónia hatuur primeira pedra akompaña husi administradór Postu Cristo Rei, prezidente grupu komunitáriu, inklui konvidadu hotu. Reportajen Imelda Fátima, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.